Waliki, waliki. Dis na woord voor Libi. Alikimang nanga ala prisiri me nodig you uit fu makandra nanga mi go arki wang pisi fu wang zevendelige radiostudie over bekering sobu Dry Libi en Yutakimang na pastor Ferdinand Waksam fu gemeente Gado Genade. Disi na deel 5. Praise Masra Lobuang me bari wan switodi in anding fu Masra Jesus. Again baka ina programa ja na radio Kweba sang ubeng begin en we go door nanging namelijk a programma ding Dry Libi bekering en we go door bika we ono bekaba maar voor we begin dan we gomoro vaar dat we begi. Masra met dat grand tangi dat die gimia gelegenheid was een krachtig voor de jaso baka voor zorgprogramma isi Masra Dry Libi. Begi voor teki a verstaan na mofo voor you connecti en blessi everyone die arki en dat everyone die arki sa fenen schreef Masra na ini sa we etaki komoto ini woord in Jezus na. Wel, lobuan dan we ogodoro, of de tekst zou belezen dat na Ezekiel 33 vers 11 p a profeet betaki namens Masra dape of p Masra betaki door a profeet dat je volk taki de musu Dry de Libi voor de takrudu. Wel, ogodoro na ini azem Ezekiel, omdat Gado no abi appreciëri in ati te wans mai dede sondro adrayen libi. Gado no aba appreciëri kweti te wans ma dede sondro adrayen libi da Bible etaki so wans antaki so wans ma dede na ini en sondo dika saide ino kisi of ino teka gelegenheid, want ja, so mens maar die era woord of Gado na radio, televisie of kan de nou een campagne bij Reipsa of kan de bij Gosrevi, maar ino godoro dat wantaki Gado gi wan free wani nanga verstaan en ino teka okasi futaki Masra Jezus mi actio gimi pardon. Le fobent actions na begin taki te wans my actie pardon na te inservisie werkelijkheid taki a foto of na foto. Isi en fosi actie pardon a Bijbel en meki bekend dat alla libisma na sondusma en je moet erkennen dat taki de wan sondusma. En te erkennen dat ai mina wan sondusma dat je wani fu jere en tekisa woord etaki en dat je actie Masra Gado pardon voor je zonde. Dat bij boek etaki Gado egi you pardon en hij vringe a zonde voor je so fara lek fa a oosten zee fara fa westen zee en dat kan je praxeri kweti je zonde moro. Tata fu grontapu you di meki alasani, you di eshi ala ati. We meki furu fotu. We waka krutu. We go. Ask me fugo, we do say anointing, be one we fudu. Masra we sondu, fesi you
Magiwi pardon and make we see you anu again. En fosi actie pardon, a Bijbel en meki bekend dat alla libisma na sondusma en je moet erkennen dat je de wan sondusma. En te erkennen dat ai mina wan sondusma dat je wani fu jere en tekisa woord etaki en dat je actie masra gado pardon voor je zonde. Dat Bijbel kotaki gado egi you pardon en hij vringe a zonde voor je so fara lek fa a oosten zee fara fa westen zee. En dat kan je prakseri kweti you zonde moro. En zolang je no doet dat, maar you dede zonder of je doet dat, dat wantaki i dede na in you zonde. En voor die gado sabi sa opsadang wansma di dede in een zonde. Mek a Bijbel etaki, taki gado no abi prisiri nanga wansma di edede sondro adrayen libi. Wel, ik kan stellen een vraag dat dan, aladen sma di edede dan, die noira evangelie kan de doti seki, kan de adede na wan ongoloko fasile fa overstromen de, kan de asma bi odrayen libi wel, maar adede en ano drayen libi. Dat fa je tak voor dati. Wel, mi denk ja Bijbel ze de je antwoord dati. Gado gi libisma verstand voor sabisa na bung nanga sana ogri. En if je no draai you libi, if je dede sondra evangelie, dat Bijbel dat Gado schreef o oordeel you sondra evangelie, omdat dat je verstand, Ibrahim libisma agi verstand sana bung nanga sana ogri. Dus na Gado, daarmee kan Bijbel dat je na Gado alles sani de mogelijk. Omdat Gado na emek libisma. Dus nou we zien dede sondra evangelie. Gado oordeel you, Gado krutu you, sondra evangelie. Na fasi faibe libi, fudibe abi verstaan, sabi sana hogri, na sana bung. Oké, we lezen het tekst, en dat na Ezekiel 18, vers 20. No lees na yo. Me hoop dat je sma de arki, kan de na je Bijbel, na een blaadje of you, dat je schrijft in teksten. De laatste, je kan lezen in Bakka. 18 vers 20, ja, we lezen nou in de Bijbel. Atak de ziel die zondigt, die zal sterven. Een zoon zal niet mede de ongerechtigheid van de vader dragen. En een vader zal niet mede de ongerechtigheid van de zoon dragen. De gerechtigheid van de rechtvaardige zal alleen rusten op hemzelf. En de goddeloosheid van de goddeloze zal alleen rusten op hem. A woord taki, asma di du sondu na eng odede. Na trawoord trawa ne chari trawa hebien na Gado fesi. Kweti. Na yu di du hogri, na yu okisi strafo. Na so de jaso ook toen lanti, maar omdat lanti nesi lanti nesi na fesi en lanti nesi eigenlijk na inisma ati, den kan denki si beweken faye taki en dat ja vast faye tak ja moest de kabo anu neni. Maar Gado alles aan de bloot open gen. Dus daarom ik adetaki na masra Gado en manpiking de rechtvaardige rechter de krutu na reti. Maar wel de fa wan a Bijbel schrift taki dat Gado e poti toch smai na grond tabdisi. En na lanti Gado e poti fu krutu sani. Wel lanti aben fas fa krutu en Gado aben fas fa krutu ook. Ataki trouwen nature, een zoon zal niet mede de ongerechtigheid van de vader dragen. Dus, you picking die you make, kotaki na pa, of you na ma, you picking die make, kweti. If I picking doa hoge, is er pesito. If I picking doa hoge, de ne koteki consroto, kweti. Na di doa hogri, na dati, desroto. Wel, asan dat nok moto fulibisma. Akoni dati, nok moto fulibisma.
a fasi fu krutu dati no komoto fu libisma ak moto fu gado. En swa de doro gado ook tu. Dati a wandi du sondu na dati o dede. En vers 23 ataki, zou ik een welgevallen hebben aan de dood van de goddeloze? Nou een actie. Gado taki, ik denk dat ik me sa prisiri na wansma di edede sondro gado, wansma di be libi sondro gado. Dat want dat wansma di no be bribi na gado. Ik denk taki, gado taki, ik denk taki tia dede misa prisiri. Nee, omdat abe buku taki. Waf de rede de, abe buku taki, gado meki libisma, lek fa ade, libisma I denki, libisma kan kis borou, libisma I prakseri, gado meki libisma nanga trawortu, te di dibrisi libisma dana gado aisi. Waf de psalm ataki, bijna gado meki libisma lek inschreven. Daarom ik te di dibrisi libisma ate bron. En dat ede meki ook toe, gado no wani fu no wansma golasi. Daarom ik doe alles op alles. Voor ieder wansma die doet zonde moet draai en libi. Ataki, zou ik een welgevallen hebben aan de dood van de goddeloze? Misa prisiri nanga wansma die dede sondro asabimi. Adewan actie. Zo een woord voor masarataki. Ataki luister sataki. Amoro boom te you draai you libi. Omdat ano konsofara ite. Maar voor sa konsofara da gado serevi. Saido. Ai bigi waarschuw you. Isi lobuan. Dus asa adrai libi tori. Ano tide ade. Kweti. Ano tide. Sinds na Oude Testament. Gado e waarschuw libisma. Ai waarschuw in volk. Taki draai you libi. Fusaide. Baka de libisma fado in sondu. Da fast van de libi. De ne libi molek fa gado wani. En voor die gado, kotak asane krenk gado, asane massi gado ati. Afas fa libisma libi na grondtabo. Ai massia ati fu gado. Da gado taka ne vernietig zo. Maar gia ruimte. Ai gia okasi. Fi kan jere en wodu. En draai you libi fu kon libi. Leki fa a Bijbel. Taki. En voor de kwam tena 32, vers 32 van Sem Ezekiel 18, we lezen nou vers 32. Ataki, want ik heb geen welgevallen aan de dood van wie sterven moet, luidt het woord des Heren. Heren, daarom bekeert u opdat gij leeft. Kebaya. Ko lezen laatste bezitten. Ataki, want mina prisiri na wansma di dede. Of die moet dede. Mina prisiri na ngeng. Kweti, so a woord voor masrataki, ataki dat ede, me bigita yena fesi, draai you libi. Bekeert u, draai you libi, fusaidi in draai libi, fi kan libi. Dan libi sa etak jazo, anwa libi no. Bika, wan tekst etak uit Matthäus 11, vers 25 en 26. Jezus taki, soma di e libi, en hij bribi nami, asa libi, a winsi a dede. Yere lobuang. Masra Jezus taki, wasma de bribi nami, asa libi a wisi a dede. En a wande takasanja na mampiki fa libi gado. Di be dede en dufu 3 day a opo baka na dede. Dus a wini dede. A fete anga dede ta wini dede. Dana e tagya taki teye bribi na eng. Fa opo baka fu dede. A so isere fo libi. So isere fo opo baka ook tu fu dede. Ma es in kombribi. Bika praksesa kontak ma. Sente desma taki teye dede. Ye wiki baka. We de somen kerki manje de jazo. De ne wiki moro. No. Ano dati a todisti we sawi tagya. Na waye ye tori. Ano tori fu bare de ne nga eji verstaan. Dis na gado etagya. En te gado takwansani. A opsa. Lobuang. No tap na nga pis disi. Na nga aksi fu aksio. Fai prakseri. Idrayu libi kaba. Fai prakseri. Kanef den somen leisi. Die ye yere. Nooit die te ka stap. Fu drayu libi. We jere
a Bijbelboeken, dat na boeken voor alle boeken. A boeken disi na speciaal komoto voor de profeten, de eurocommand, voor Gado, sang Gado be tak na ding, door een heilige geest. En alle sang Gado taik ding, den schreef je poti gimi na you, voor generatie, voor sabitaki, na so a Gado di meken grond tapu, en di meken libis, maar na so awan voor de libi. Na so wan boom e wakti libisma. A libi, sang Gado, etak fu draiwi libi fu kan fene, na walibi pe jugu no de. Na walibi pe Gado srefi, o de leki tiri man. Soms so neman bribi den san disi, tak man, Gado de leki tiri man. Yalo biwan, ma no so ma, im duan san if fena libi dati. If no wala libi dati, sam ne hope giyo, in afdo noti. Ma if wana libi dati, im duan san, im bekerio. We kunnen een einde. Samuan tak na ngayof gadowani. Te lek wan tralis baka mameku begi dawo tapu. Masra me taki grantangi. Fu ibri wandi be arki. Gadowi saptaki te wortu ekong. Dan afeyanti ekong. E grensma de arki. Somen sotu prakseri. Ma gado me begi you. Na diyu lobby libisma. Ne e seni umampikin kong. Preiki wortu. Fa libisma kan fena libi baka. Sai bengi den. Sai begi Adam nanga Eva. Fosi den befado in sondu. Gado, broko doro in de ati de arki. And bless everyone. Na ini Jesus name. Grand thank for you, Masami. Praise you. Loved one, may God bless you. Masrawani, watralisma. Dis bende deel 5 funa 7-delige radiostudie over na onderwerp bekering. Sobu drailibi. Wegi grantangi na pastor Ferdinand Waksam. Mi na Basia Andrei da Fundati Misikaba. En dis bende wan productie voor Dami Consultancy na ini Roko Makandra na Tombe Mali Stichting. Biggie blessed